Alan Davies yn galw arno fe I roi'r bil, bil y Gymraeg yn y bin. Mae e'n marthus o bil sy'n cymryd hawliau o ddiwrtho ni fel siaradwyr Cymraeg. Mae pobl Bryn y Gwent, mae pobl Bryn Mawr wedi bod yn arbennig, wedi dangos cefnogaeth arbennig I ni, a maen nhw moyn i'r Gymraeg fyw ac moyn i siaradwyr Cymraeg cael y hawliau.